naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away! Dit is Brik op Larika. Ik is Geista Black. Welkom in Brik op Larika. Als het de eerste keer is, nee, welkom terug. Als je reeds was, nee? Allemaal van jullie. Ons op pad naar 8.000 toen, hè? Ons nog eens 7 So baie dankie van jullie wat allemaal wat subscriben. Ik appreciate het, nee? Als jullie bij die kanaal het groeien. So, thank you. Thank you, nee? Jullie wie dat te doen is bij die Brik op Larika. Ons hier doen is, ons react op onze mensen music. Niet reviews, ons react. Ik hoef niet al die baas te explainen. Sommige van hen is self-explanatory. Als ik het like, zal ik het zeker. Ik woord zei man daar. Als wij horen, het gaat niet zo. Reactions. En die andere rappers moeten opbouwen van mijn vragen voor reactions. Alsjeblieft. Nee? Bouw voor jouzelf, bro. Moet niet worry over mij niet. Nee? Week voor je fans. Moet niet van mij weken. You know? Radio Eerste Rivier. Radio Eerste Rivier. Die nummer 1 online radiostatie in Zuid-Afrika. Zie aan elkaar voor jullie fools, maar jullie luisteren. Jullie worry over reactions. Nee? Vandaag react ons op Zeibo. Zeibo. Die reden van die reaction is Zeibo. Het moest die Bavo Baat Challenge gewend zo'n beetje meer dan een maand geleden. Hè? Zeibo night. Well deserved. Ja? En congratulations Zeibo. Zo een van die prijzen was geweest. Een reaction. Nou. En heeft die man nou finally gedropt. Zo, dat is hoe kom eens die reaction doen. Nou. Misschien gaan er nog 1 of 2 komen. Zie nou. Dus toe. Om die prijs te. En de klompje goed immers gewinnen. Muziekvideo's en fietsen met Saan, zoals ik het verstaan. Fietsen met Saan, muziekvideo. En dan met 2 man promo en pink als ik het in me zit. Zo ja. Een naai en Zeiboot om definitely geannounced. Zij weer. Heinz. Weet je ook geannounced bro. Die song zijn naam is Wachman hè. Is het Wachman? Ja, Wachman. Featuring Jimmy. Levert. En Saan. Hier zij. Mensen. Kijk met mij, wat dacht je, joh? Een paraniekje wat ding. Ja, weet. Ik ken die mensen wat die muziekvideo's schiet. Excuse. Jimmy Levert, ne? En Saan. Zeibo. Ja, de Lockstar. Ik heb al een video van hem gezien. Ik blijf praten met jullie kakgrippers. Ook kakgrippers. Wat hij man. Ik blijf met die kakgrippers praten. Wat ik skype Jana oh nee zo. Praat met jullie kakgrippers. Groot daar. Is dat play-in? Saan. Nog een broer. Ik ken hij broer niet. Ik ken hij broer niet. Maar oké, dan skype met die gevangenen want die oren pakken aan. Hey, Wachman, kijk je, hey, Wachman. Zij Cathy. Oké, Cathy. Hey, Wachman. Hij is koud tennen. Oké, ik ken hij dame niet en ik ken hij andere brave langs Cathy staan niet. Kijk je, hey, Wachman. Hoor die praat van opsmouw, leven gaan aan afdrand. Dus hey, Wachman, kijk je, hey, Wachman. Zet het in die lucht en laat hij nommer in die dak aan. Dus hey, Wachman, kijk je, hey, Wachman. Hoor die praat van opsmouw, leven gaan aan afdrand. Dus die praat van ops, maar jouw leven gaan afdraan. Ops, afdraan. hey, Wachman, kijk je, hey, Wachman. Zet het in die lucht en laat hij nommer in die dak aan. Wagwan gedrop, ik het eindelijk gesnipt. Met een pen in mijn hand, dit ik diamond zo dik. Wow, die is te zacht, mijn bro, man. Sorry, man, Zeibo, man. Maar die is een beetje te zacht. Ja, ik moet zeggen, man. Maar ik nog voor je uit wil luisteren. Maak hem zo uit, die. Groot footprint in die way dat ik stip is gewoon. Diamond zo dik. Groot footprint in die way dat ik stip is. Big feet. Making big. Ja? Worry oor views, kom ons focus op rip. Ik nodig je label, ik nodig net in doos. Ah, sê die man. Kan die worry oor views. Soos jy by die views hier. Van views sê niks. Sy mente R&B kry huge views. Views sê niks, bro. Staan jy nou? We want to hear the skill. As kwaai rappers die buite met min views. Ek kry sy wek en gemors met high views. Maar hij is mijn skuldmuziek. TV's gewarry oor views, kom ons focus op rip. Ik nodig je label, ik nodig net endorsements. Sy wie kom in my e-mails, ik zet het in die moken. As genoeg vir almal
Daar is genoeg vir almal om te eet. Die paai is enormous. Maar Sy briek kom in my e-mails, ek sit dit in die moken. As genoeg vir almal om te eet, baie is enormous. Ek gee jou net die breakdown, ek soek maar net my portion. As ek in 'n bad mood is, move my caution. Dan stuur sy my 'n copy, vir my is hy important. Kaalpiek om in die mood te kom, né? Of as ek in die mood is. Kaalpiek, why? Dat is important. As ek in 'n bad mood is, move my caution. Dan stuur sy my 'n copy, vir my is hy important. Ja, sy bly artete vir my voice, hy laat toppies op by jou af, sy maak haarself eintlik 'n orphan. Right. Kaalpieks, okay. Né? Sy sien vir hom boepieks, né? Pictures van haar borste. Haal haar toppie so baie af, né? Is actually 'n orphan. Jou toppie pa is dood. Dis 'n orphan. Maar toppie wat afgehaal word, nou toppie wat doodgemaak word, toppie wat afgehaal word. Maak van haar orphan. Julle moet vang. Ons vang dit. Ja, sy bly artete vir my voice, hy laat toppies op by jou af, sy maak haarself eintlik 'n orphan. As klomp fake ops in jou kop, waar wil kom vir jou spot. Is dat nou, is Kul nou die fake op? Okay, Kul is seker die fake op. Sy maak haarself eintlik 'n orphan. As klomp fake ops in jou kop, waar wil kom vir jou spot. As jy chats, as ek een keer moet hoor van 'n op 'n song waar jy klok, ek gaan sit, ek kak sommer af. As ek weer hoor sy rap van ops in jou songs, dan gaan ek dit afsit, né? Want sy verbeel vir jou. Daar's ops. Dis wat Zybo actually sê. As ek een keer moet hoor van 'n op 'n song waar jy klok, ek gaan sit, ek kak sommer af. Hey, wag man, kyk jy, hey, wag. Jo, ja nou, nee, sy haar is groot, ek want kan nie wat Kul agter hom gesien het. Bro, that's huge. Ja, no, nee. Man, hoor die praat van ops, maar hoe lewe gaan aan afdrand is. Hey, wag man, kyk jy, hey, wag man, sit dit in. Wat erop, Kula? Hoor die praat van ops, maar hoe lewe gaan aan afdrand is. Hey, wag man, kyk jy, hey, wag man, sit dit in die lig en laat hy nommer teen die dak hang is. Hey, wag man, kyk jy, hey, wag man. Ek dink jy, hulle sag actually van Koulie, because hulle twee escape aan die tronk uit. Hier kom Kul aangehaal op. Kul represent seker iets. Hoor die praat van ops, maar hoe lewe gaan aan afdrand is. Hey, wag man, kyk jy, hey, wag man, sit dit in die lig en laat hy nommer teen die dak hang. Hey, wag man, kom stryd die gat aan, die ootjie bly breek, maar hy's 'n skurwer as 'n asbak. Sy bly breek, maar dis skurwer as 'n asbak. Toe help Kul. Hey, wag man, kom stryd die gat aan, die ootjie bly breek, maar hy's 'n skurwer as 'n asbak. Die ouens ken die lewe nie, gaan aan, hy's die meester in my woorde, dra gewig, ek druk 'n beat nou in die infirmary. Maak 'n beat warm. Nou, ons brand dit uit. Ouens ken die lewe nie, gaan aan, hy's die meester in my woorde, dra gewig, ek druk 'n beat nou in die infirmary. En honestly, weet gesê dat julle kan nie step. Waar wanneer gedrop en ons is nou nog op hoe nek. Hoe as jy ek over, maak 'n skap, moet lei stress. Hoe cherry bly slaap, my broek om vat 'n bietjie weg, ja. Yes. Jou motsies bly slaap. Hier by ons, of by my. Koala 'n bietjie. Hoe as jy ek over, maak 'n skap, moet lei stress. Hoe cherry bly slaap, my broek om vat 'n bietjie weg, ja. Yes. Camera op my, hou focus. En ek bring die virus net my nek wat al die koud is. Stap ek in 'n plek, jy gaan my notice, van ek het hy fight. Oh, nou sien Kul vir hulle. Okay, I like it when there's a story in a music video. Sien net 'n music video nie. So, nou sien Kul sien dat die twee brase wat hy dink het hom gezag. Nou. Sit er nog maar nog met hulle tronkklere in die restaurant. What motion? Right, daar sien Kul vir hulle met ander klere aan. Ekskuus. Kyk jy sit hy beat af, bossa. Sien jy is 'n dappie van jou greet af, bossa. Sien jy is 'n dappie van jou greet af. Van die moment jy gegroet het, kan ek sien dis 'n dappie. Kyk jy sit hy beat af, bossa. Sien jy is 'n dappie van jou greet af, bossa. The way you mochi look at me, example soos 'n butchery, die way sy vir my meat wag, bossa. Bang jy, né? Meat, jou motsie wag vir my meat. Sy dink ek is 'n butchery basically. Wat koop 'n butchery? Meat. Ons vang dit. The way you mochi look at me, example soos 'n butchery, die way sy vir my Meat wag, bossa. Hey, wag man, kyk jy, hey, wag man, hoor die praat van ops, maar hoe lewe gaan aan afdrand is. Hey, wag man, kyk jy, hey, wag man, sit dit in die lig en laat hy nommer teen die dak hang is. Hey,
88 Zulu. Hey, wacht man, klipper te ken die sagan. Is kracht in mijn hand, zit 88, waar we afgaan. Klok en torens fight, maar ik ken die blauw. Kloktorens, oké, 4 wapens, ne? Samen met een Zulu. 88. Die sagan, is kracht in mijn hand, zit 88, waar we afgaan. Klok en torens fight, maar ik ken die blauw. Mijn evil toen was een jou, toevallig is met Satan. Oké, Evil toen is die EP en ik penetreer toen bro ook gehad. Ons vang, Saan. Klok en torens fight, maar ik ken die blauw. Mijn evil toen was een jou, toevallig is met Satan. Zo hey, wacht man, met toen kom je met die lachen. Die beter jong mag gedragen, maar niet zo ken je maar zat gaan. Zo hey, wacht man, relax, school af en kappen. Neem ik op je voet, ik stappen. Je moet Ik hou over Peel om nou eens zien nou recht. Zie ik redelijk die broers wat ik gezien heb. recht movies die kakken. Hey, zij, ja, zij. Follow away, baby, Nice. zijn ik gelijk. Zonder het hoofd erbij. Ik get bodyguards met bullets voor elke bodypart en overlullen. Ja, elke bodypart is daar een bullet. Follow away, bij mij zijn ik gelijk. Zonder het hoofd erbij. Ik get bodyguards met bullets voor elke bodypart en overlullen. Zombies maakt voor sick. Ik wil niet zombies raak voor sick. Hey, wait man, you know you can't relate man. What you know what ops en je kop is een klom fake scams. Hey, wait man, you can't relate man. So die ding wat jullie zien, jullie denken dat op ze. Wat is die op ze niet? Heeft een beeld voor jou. Zie niet man. Hey, wait man, you know you can't relate Relate, man. man. What you know what ops en je kop is een klom fake Fake scams. scams. Hey, wait man, you know you can't relate man. What you know what ops en je kop is een klom fake scams. Hey, wacht man, kijk je, hey, wacht man. Hoor die praat van opsmouw, leven gaan aan afdraad. Dus, hey, wacht man, kijk je, hey, wacht man. Zet het in die lucht en laat hij nommer in die dak aan. Dus, hey, wacht man, kijk je, hey, wacht man. Hoor die praat van opsmouw, leven gaan aan afdraad. Dus, hey, wacht man, kijk je, hey, wacht man. Zet het in die lucht en laat hij nommer in die dak aan. Eerst stappen in. San. He zijn mensen. Wow. Right, dat was een reaction op Zeibo featuring Saan in Jimmy Levert, ne? En in de muziekvideo kan je zien dat een paar bekende mensen gezien het in de muziekvideo. Die man had homself geïntroduceerd. Die Bafobaat challenge te kill en te murder. Verstaan ze nou? Dat is hoe jullie veel moet introduceren. Niet vragen van een reaction. Maar bro, wat is een react op mijn song? Wat je moet doen? If you drop the fire. If you drop the fire, it will attract. You know? Die motten. Een lucht. Lok motten. Want je moet zelf een lucht laten schijnen. Zet zelf je lucht aan. Dan gaan die motten komen. Oos. Gaat zelf komen. Staan ze. Nou niet worry met een reaction. Ik is redelijk. Het pisses me off. Owens zijn reactions wel hé. Zij is een artist met jezelf aan buitenkant zet. Zoals die bro het gedaan. Die is gevaarlijk die. I like it. En zij bro. Klaar. Namenslag is laat tozen bro. Klaar. Nou, nice. Hij was fire. Can't disagree. Muziekvideo is telling een story. Nou. Somehow is telling a story. Ik kan die volle story gevangen, maar it's telling a story. You get a metaphorical story, that's the idee, So right. So ik moet nog zeker nog één Zeibo één doen, hè. Want hij is part van die Bafobaat Challenge prijs wat ze ranen willen georganiseerd. Nice. Daar is het met dit. Brik op de keisterplek. Zeibo featuring Jimmy Levert en Saan. Hier zijn mensen. Stay black. Die link van die track, van die muziekvideo is hier onder.